Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uañ kơ lan kơ lan, lăng kơ čăm gru mơ săp mai khua ƀăn kơ. Anŭn mĕt wa, mông anai mơi hlăp lañ ngui ngor ayŏng adơi gơmơi, tơ čar Thái anai, hăng tơlơi rĕ đă blông pơ anai. Anŭn sơn anai prăp mĕt, sơn đă blông anai mĕt wa. Sơn anai. Anai, hrơi anai mơ̆ mông, hrơi mông anai mơi rĕ đă blông pơ anai, sơn anai. Tlam anai dih mơ̆ng tơña đa anai, rĭm mơnuih Việt Nam, rĕ đă anŭk anai. Anai yơh đa, anai, anai lu, ayŏng adơi mơi tơkơn, plei pla ta ka ƀu rĕ ôh. Anai anŭn, kâo pơčrang brơi ih anŭn, găp tam anai, adơi mik. Anai, tơkơn đă blông mơ̆. Anai, ƀing găp ta dŏ tơkơn ka ƀu tôm mơ̆ ayŏng adơi. Hrơi anai, jing anai, jing hrơi juh, lơ 19. Lơ 19. Anai lĕ jing mơi hmâo tơpul kiăng hlăp lañ ngui ngor tơlơi čưng đă blông. Pơ anih čar Thái, yua anŭn ayŏng adơi, anŭn mơi pơčrang brơi ih, sơn anai. Sơn anai. Anai anai. Ka mŭt bơlam ôh, tơkơn anai glăk pơiă đĕč mĕt wa. Anai. Anai. Tih anai ƀing sơn anai čơng hlâo lĕ tih. Anai. Ƀing mơnuih phŭn pô phŭn plei anai gơ̆ čơng. Anai yơh đa ƀôn sang. Anai, tơlơi anai, mơi ngui ngor anai, dŏ tơkơn. Dŏ ƀiă mơnit anai lĕ mơi mơdah đĭ, hăng tơlơi hlăp lañ, čơng pô, hăng lu mơta. Thơ̆ deh, thơ̆ deh. Thơ̆ anai. Ôkê. Anai kơ čơng anai sui thŭn jun blan anai hmâo čơng mĕt wa. Mơi anai thŭn tha čơng anai čơng blông dơ̆ng. Anai tôm lĕ hă, tôm lĕ găp ta hă. Tôm lĕ găp ta hă. Anai hă, kơn ƀiă. Hŏng trông, hŏng trông iâu lĕ ñu. Kâo tŏ mơ̆ dŏ Việt Nam ti ka hmâo čơng blông ôh. Đă blông ôh mĕt wa. Dŭm pluh thŭn, mă Việt Minh mă krư̆ hmâo đă blông gĕt dơ̆ng. Anai rai pơ Thái anai ñu pơƀeh hĕ hmâo ayŏng adơi ta iâu mơthưr kiăng kơjăp pran jua lĕ dŏ anih, anih lĕ dleh mơ̆. Mơi rai čơng blông lĕ prăp mĕt lĕ ngui ngor. Tơlơi hơ̆k mơak kơ ană ƀôn sang ta kiăng hmâo tơlơi pơčŭ lum. Lu ayŏng ƀôn sang ta plei pla ta dŏ anih čar arăng hmâo tơlơi rơngot đa. Yua anŭn tơlơi čar arăng anai lĕ thâo tŭ jum, thâo brơi kơ mơi hmâo tơlơi đăp năng. Laih dơ̆ng tơlơi ngui ngor, laih tơlơi čưng hlăp lañ. Jing ñu ngă brơi sa boh sơn anai. Tơlơi ƀing tị nạn hmâo dŏ anih Thái Lan anai. Hmâo kơnh ƀiă anŭn hmâo ayŏng adơi ta ñu kuai mơi lu ayŏng adơi mơi mơ̆ng anai lĕ thâo đă blông ñu đa. Tơ kâo pô anŭn sui thŭn jun blan anŭn ai ñu anai kâo dŏ pơ Thái anai kơ mơ̆ 6 thŭn laih ayŏng adơi. Laih dơ̆ng kâo dŏ pơ Việt Nam dih hmâo 14 thŭn ka pơčơng djơ̆ blông ôh. Laih tơ kâo rai pơ Thái dơ̆ng, 6 thŭn ka čơng, jing thŭn anai lĕ thŭn, blan anai lĕ kâo hmâo tơbiă đơi kiăng ngui ngor hăng ayŏng adơi ta. Lĕ ƀu klă kơ anŭn kâo kơnơ̆ng rơñum ia mĕt wa. Tơlơi čơng blông sĭt mơnam tah ƀrư̆ kơ thŭn tha anai. Yua sui thŭn hmâo čơng ôh. Yua anŭn. Anŭn kâo lĕ, ta čơng lĕ ta. Ao, ao ta djơ̆ hrŏm mơ̆n hĕ, hiư̆m ta thâo jơ̆ng hlơi. Hă? Ao ta. Ao ta, ta plĕnh ta ao mơ̆n. Mơ̆n. Ta čŏp čŏp rup anai yơh. Ao dih ta mă tô, ao dih mă tô ƀuh anai. Ao ñu lĕ. Dih thôi. Ao ñu lĕ. Yơh lĕ anŭn. Anŭn lĕ. Ih thâo nĕč yơh. Plĕ ao kơ djă kŏ dăng kŏ mă đă lĕ mơ̆n lĕ. Đă thâo mơ̆n. Arăng năng ta ƀu ñu. Arăng lăng yơh čơkơi anai đă dăng ñu anŭn lĕ yơh. Ñu yơh lĕ. Mĕt ñu yơh. Đơi mơ̆ ju. Ñum ia, mă ia ñum. Blŏng ta ƀu hmâo. Blŏng hmâo yơh, ñu lĕ hmâo yơh, arăng mơ̆ng ta mŭt, mơ̆ng ta mŭt arăng brơi yơh lah, blŏng lah lah. Brơi. Sum ao, kiăng sum ao hmâo, mơ̆ sum ao arăng brơi mơ̆. Đă tŭ sa đă. Đă pơpă arăng ngŏ tŭ. Anai mĕt wa, ih lăng yơh. Tui hăng kơnuk kơna ƀing Yuan klin ñu lĕ ƀing mơnuih, mơi kơ ƀing luar, ƀing alah, ƀing mă bruă ñu lĕ. Hiư̆m pă lĕ mơi dŏ pơ Thái anŭn arăng tŭ jum kơ mơi dŏng. Lĕ brơi đă blŏng tơ hiư̆m anŭn. Anai ih ƀuh yơh. Lĕ ñu lĕ ƀing ñĕ yă ka tui ka tin soh ñu lĕ đuaĭ pơ Thái ƀing luar kơ ñu lĕ. Ƀing alah. Thậm chí mơi dŏ pơ anai anŭn lu arăng brơi ƀôn sang ta đă kiăng hmâo kŭp anŭn mŭt anŭn tui sel đôč kiăng hmâo tơlơi hŏk mơak yua čar arăng lĕ nước Yuan yua anŭn nước tư bản. Ƀu hmâo ruah kơnung djuai mơnuih hmâo ya sắc tộc hmâo ya ôh jing. Tŭ jum sel đôč. Yua anŭn jing tơ. Anŭn tơlơi anai rĭm hrơi mông kơ ană ƀôn sang ta lăng tơlơi video kơ mơi mơdah. Huĭ ƀing ih lĕ ôh ƀing Thái tơnap, ƀôdah tơlơi rin ƀun đuaĭ kơdŏp. Lĕ hmư̆ kơ sŏ yơh. Mơi hmư̆ kơ sŏ, ƀing cộng sản kơ hmư̆ kơ sŏ mĕt wa. Tui mơi hmư̆ kơ sŏ ôh mơi. Mơi rin anai kiăng hmâo tơlơi rơngai, hăng tơlơi hơdip mơnuih, hăng tơlơi hơdip tơlơi čuă ngui, hăng tơlơi buih ƀơ̆ng, hăng tơlơi đaŏ kiăng rơngai mơ̆n. Yua anŭn kơ ană ƀôn sang ta lu. Đuaĭ čar Thái anai. Yua anŭn čar ñu anai ih ƀuh ta lăng ƀu hiam ôh tơlơi čan ñu ƀôdah anai tơlơi anŭn samơ̆ tơlơi pơmĭn arăng hiam pơmă. Mơnuih Việt Nam khă dah hiam kơ adih kơ anai ta mơ̆n mơnuih Việt Nam, Việt Nam hiư̆m pă. Tơlơi pơmĭn ñu lĕ ƀu hiam ôh. Kơnơ̆ng klĭ kleng đôč tơlơi čan ñu hiam samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu sa tơlơi soh sat sel đôč. Sa ñu pơđĭ ñu pô, dua ñu mưč. Klâo ñu ñik ñak, pă ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang, yua anŭn ta ƀu kiăng mĕt wa. Tui kâo pô anŭn grăp hrơi mông kơ pơdŏng đĭ Dega News grăp hrơi ƀing ană ƀôn sang ta ƀuh. Thâo pơñen, kơ mơi dŏ anih lŏn čar Thái anai. Hăng tơlơi ih thâo laih, mơi dŏ čar Thái anai, mơi ƀu hmâo lĕ hăng tơlơi arăng mưč mač tăp năng arăng hil kơ mơi ôh, arăng tŭ jum kơ ană mơ̆ng tơña ta. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ mă mơ̆ng ta ngă hiam. Yua ta hơdip mơ̆ng lŏn čar ta dih lĕ ta hmâo tơlơi soh sat ôh jing. Yua anŭn yơh tơ. Anŭn anai tơm klôm anai mơi kiăng pơdŏng hăng tơlơi yet lĕ pih pang kơ ană ƀôn sang ta, brơi ih ƀuh klă, thâo pơñen anŭn kâo pơčrang brơi ih ƀuh. Anai. Anai anŭn mă čê kơ, anai. Anai anŭn kah mă čai kơ anai. Ñu jing hăng tơpul djă bruă mơ̆n, tơlơi gum gôp. Mă bruă nao hăng ƀôn gum. Lĕ djru kơ ană ƀôn sang, lĕ čuă ngui. Yua anŭn yơh tơ. Anai lah, dŏ hmâo ƀing tơpul mơi anai, tơm ao kŏ anŭn tơpul mơ̆ng tơña Dega ta anai. Dŏ kơdŏp anai. Pơ ƀing gah Đê, gah Pleiku anŭn kah hmâo tlam kơnh kah ñu rai. Mơi rai mơ̆ng tơhrơi anŭn kah hmâo mông tlam kơnh hmâo yua dah lu bruă mĕt wa. Tlam kơnh đa ƀơ̆ng mah. Tlam kơnh hă? Đuaĭ mơ̆ng tơña tlam kơnh lĕ. Anai anŭn ƀing kơpul krăp čơng kiăng hlăp lĕnh. Đă ngui ngor čơng boh kiăng hmâo pran jua mĕt wa. Anai mĕt wa, anai kâo pơčrang pơtih anai. Anai mơi dŏ tơkơn, čang čê ka ƀu hmâo mông anai. Ka ƀu rŏ ayŏng adơi ka ƀu rê. Anai, bơni abih bang mĕt wa, anai hlâo abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông, mơ̆ng đung ti dơ̆ng, grăp hrơi mông, bơni abih bang. Alo, hiư̆m pă dơi ih rai pơ anai đă blông hăng čar Thái anai ih mơak mơ̆ hă? Mơak mơ̆n, lŏn ala arăng mơak, ta mơak tơ. Tơ lŏn ala ti. Hmâo tơlơi mơak. Tơlơi mơak mơ̆n, čang ƀôn sang ƀôn lan mơak mơ̆n. Tơ mơ̆ hơdip hăng ƀing phung ruh anai yơh, pơ dih lan tơnap. Gah, gah. Tơlơi tui ta thâo čar ala arăng anai kơ, tơ yơh. Đi, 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 đi. Hiư̆m pă kơ anai, ih rai pơ anai mơak mơ̆ hă tơlơi đă blông hăng čar Thái anai hă? Mơak lah. Anŭn hă? Pơ arăng rai, lĕ rai pơ Thái anai arăng huĭ kơ tơlơi ƀu hmâo asơi huă, hmâo đă blông arăng lĕ anŭn tơ ih ƀuh hiư̆m pă? Ƀuh anai tơlơi huă ƀơ̆ng huă gleh ôh sui ñam ti anai. Kơnơ̆ng prăk ta đă blông anai lĕ, arăng kơpah mơ̆n, brơi mơ̆n. Yơh lah. Ta đă lĕ truh mă kŭp anŭn hmâo prăk mơ̆n lah. Truh kơ đa blơi dêh, blơi ană thâo yơh, prăk tŏ anai ƀing thâo đă blông. Ƀing thâo mơ̆n anai. Ta ƀu thâo ta hĭ đă anŭn čom ñum ia. Ñum ia. Đă pah ñum ia. Jing anai, arăng kŏn čar Thái ñu tŭ jum nao hŏk kơ ta, ñu ta rai thâo đă blông ñu tŭ jum jing ĕ. Tŭ jum lah ñu ƀing ta lĕ ƀing tŏ plơi pla ti ƀôn lan ti ƀing juăt đă nao đuaĭ huyện đuaĭ tỉnh hĕp anai hmâo prăk ñu. Đă blông. Kơ đă blông kơ mă bruă kơnŏ anŭn. Ta trek hĭ mă bruă pơ anai hmâo mơ̆ lah, Thái brơi anŭn sa hrơi 1002 prăk Thái anai. 900 prăk Việt Nam ta lah. Yơh lah. Pơ tui Việt Minh ñu lĕ kơ ta cộng sản ñu lĕ ƀing lười biếng kơ ñu lĕ chạy trốn chạy Thái ñu lĕ nhẹ dạ cả tin ñu lĕ. Ƀu hiư̆m pă tơlơi anai ih hmư̆ ñu lĕ anai găl hă djơ̆. Pơ anai ƀing ih lăng pơ anai ƀing ană bă cộng sản soh ră tị nạn pơ anai. Ƀu hmâo sĭ huă mơ̆ng tih kơ đuaĭ tị nạn pơ anai. Djơ̆ lĕ lĕ. Hai. Pơ tui anai tơ ta ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp tơ anăp plơi pla đơ lu lu rai pơ Thái hiư̆m pă ih ƀuh kơ tih. Anai ñu rai sơbiă đuaĭ mơ̆ng anai ñu. Thâo wĕ anŭn anai, bruă UN kơ ta thâo anŭn. Anŭn. Ta thâo kâo rai mơ̆ng tih anai rai anai mơ̆ng kâo rai anai, ta thâo rai đă blông lĕ anŭn, yua mă bruă rai lah kâo. Ok, bơni ih lu kơ anai. Bơni lu. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ƀu hmâo sa tơlơi ta ngui dŏ čar Thái anŭn lĕ ta hmâo ngui ngor ih. Kiăng ta plai tơlơi rơngot plơi pla ta lŏn ta mă, plơi pla tơjuă hmua pơdai arăng, hmua pơdai ta arăng gŏ abih kơyâo pơtâo ta anŭn tơlơi kâo ƀuh čar Thái ñu tŭ jum kơ ta hăng tơlơi hơ̆k mơak tơlơi čuă ngui ta anai mơak ih. Bơni ih lu kơ anai hŏ. Bơni ih lu. Ok. Pơ anai ƀôn ih anai hiư̆m pă anai ih anai dơi. Anai ƀôn ih gah Krông Pa anai rao brâo tlaih mơ̆ng tơkan công an ñu anai. Hiư̆m pă tương lai mơ̆ng anai pơ anăp ih pơmĭn lĕ. Ih rơngot ƀu kơ mơ̆ng ană ih, ƀôdah lŏn ala ih. Ƀôdah ih kiăng tơbuih ƀơ̆ng kiăng pơdrŏng đôč. Ih kiăng krŭ hă ƀôdah ih kiăng tơbuih ƀơ̆ng. Kiăng krŭ yơh hơi. Kiăng krŭ yơh. Tơ yơh ta lĕ, yơh ayŏng tơña anai, kơ ayŏng tha anai, ñu lĕ kơ ta mơ̆ mơnuih lĕ ƀing lah. Ta đuaĭ kơ ñu mă lŏn ala ta lah. Kơ tơjuă krư̆ ƀing đaŏ ta lah. Anŭn lah đuaĭ anai. Ñu lĕ ta đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prang anŭn lah. Anŭn lah tui duah. Pơ ñu lĕ ta đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prang anŭn. Pơ ñu lĕ, ñu lĕ ñu đaŏ ñu anŭn kơ prăk Mi mơai ta ƀuh anai yơh. Anŭn ta kơ lĕ. Ñu lĕ anŭn ta lĕ ta mơ̆n ñu pơtơhual ta, čang kơ ta kơ lĕ kơ ñu mơnuih tơpă hiam pin ta ƀuh yơh, ta mơnuih sat lĕ ta đuaĭ weh kơ ñu anŭn. Ta đuaĭ čar arăng. Samơ̆ ta thâo lĕ ñu sat anai ih lăng lĕ gih kơdih kơnuk kơna Yuan anai ñu tlưh mơ̆ kơdih cộng sản anai. Hiư̆m pă ih mĭn. Tlưh mơ̆. Hiư̆m ñu tlưh arăng blah hă ƀôdah ană plơi pla ñu ur krao ñu pô ñu tlưh. Ană plơi pla ñu yơh ñu ngă anai. Anŭn. Ană plơi pla ñu yơh. Ană plơi pla ñu ngă kơ ñu ih. Dua ană arăng blah ñu yơh. Tơjuă lĕ ham đơi lah ană ƀôn sang kơ. Ƀôn sang ta, mơnuih ƀôn rin ta anai kơ đuaĭ ƀiăng kơ čar arăng yơh. Kơnang kơ čar arăng, kơnang kơ UN Liên Hiệp Quốc yơh. Mơkra mơjing tơi. Tơjuă mă lŏn ala ta, ñu lĕ kơ ta alah dơ̆ng ñu lĕ. Tơm lĕ ta alah, tơm ta mă lŏn ala. Lĕ ñu lĕ gơi kơ hnao mơ̆ tơm ñu sua lŏn ala ta krư̆ ƀing đaŏ ta. Yơh, anŭn. Pơ tui pơmĭn ih mơ̆ng anai pơ anăp anŭn dah rơngai, ƀôdah ka ƀu rơngai, ih khĭn mơ̆ glĕ. Kâo čang glĕ ôh, kâo kơnang mơ̆ng anai yơh. Kơnang kơ UN Liên Hiệp Quốc yơh. Kâo djru kiăng pơ kâo yơh. Pơ tơdah ñu lĕ ih glĕ wĕ, mơi hmâo krư̆ ôh ih, hmâo čăm piêng ih, mơi djru sang anŏ ih, ngă brơi sang ih, ih brơi hma ih, ih glĕ mơ̆ kơdih. Kâo ƀu glĕ, ƀu ƀơ̆ng ih pĕh ñu. Kâo mơ̆ ñu. Jing ñu ƀlŏr jing ih. Ñu ƀlŏr. Liên Hiệp Quốc, UN, quốc tế mơkra brơi kah. Rŭk wĭt lŏn ala ñu kah. Kâo wĭt lŏn ala kâo. Anŭn. Pơ tui amĭ ama ta dŏ plơi pla, ană ƀiă, ană bơnai ta dŏ plơi pla gih kơdih dah ñu mă krư̆ ñu lĕ ih glĕ kah ƀu hŏ krư̆ bơnai ih wă pơdjai ama ih hiư̆m pă ih mĭn ih glĕ mơ̆. Kâo ƀu glĕ. Ƀu glĕ lơi ih. Mơkra kah. Ok, yua anŭn anai pran jua ta anai hŏ tơlơi khăp, tơlơi krŭ. Ta khăp kơ ană ƀiă čô čĕ ta. Ƀu djơ̆ ta krŭ kơ sang anŏ ta anai dơi. Ta krŭ kơ lŏn čar. Lŏn čar, tar ƀar. Krŭ kơ ană bơnai, krŭ ană čô, tương lai ta. Ñu lĕ đôč ñu čơp djai sang anŏ ta, ñu lĕ đôč čơp prai amĭ ama ta, ñu ƀu khĭn prai ôh. Yua hơget ñu hmâo ta bơnai. Ñu ngă sĕt ta pơđăng đĭ, ñu ngă sĕt ta mă rup ñu ta mơ̆ huĭ sam ta kơ ƀing Yuan anai. Anŭn bơni ih lu hŏ. Dêh. Anai kâo hyu čang ayŏng adơi met pôl, lăp lĕnh, đe lĕ lăp lĕnh, lĕ čưng boh. Tơlơi đă pơlông, anai ñu, anai Ksor Ênôn anai. Ksor Ênôn Ƀôn Ju. Ƀôn Du. Ƀôn Du. Ƀôn Du, xã hơget ƀai? Xã Chư Rcăm. Xã Chư Rcăm, huyện hơget? Krông Pa. Huyện Krông Pa, tỉnh hơget? Gia Lai. Gia Lai, ok. Bơ anai anŭn kơ anai, bơ ih tỉnh hơget, xã hơget ih kơ anai? Čreo anai. Čreo tah mă? Čreo anai. Ok, ok. Ih. Anai ñu. Anai anŭn bơni ih lu hŏ kơ anai hŏ. Anai ayŏng adơi mơ̆ ta pơjưh laih, tơlơi lăp lĕnh čưng boh anai. Rai wĕ, dăm rung. Glĕ. Mơi đă đu mông laih. Mông dăm anai laih mơi ayŏng adơi. Ih lăng mông anai.